Тавхьиде кхайкхар, Дела цхьаъ варе кхайкхар и кӀордан дезаш ца хилар. И мел дуьйцу дийца дезаш ду дийнахь, буса, даиман. ХӀунда аьлча тавхьид и хӀун ду хьуна аьлча, иза беркат ду, иза дууш долу хӀаваъ ду, иза молуш долу хи ду. Аьлча дахар ду иза. Тавхьид далахь хьо дийна а волуш, тавхьид дацахь хьо велла а волуш хӀума ду иза. Цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалбаниг, керстаниг веллий дийна волуш санна ву аьлла. Бусалбаниг дийна ву, веллача а дийна ву иза, дийна волуш а дийна ву иза. Керстаг дийна волуш велла ву иза, веллача а велла ву иза. ХӀунда аьлча цуьнах бала цхьа хӀума пайда бац цуьнах. И тавхьидо дендеш ду и хӀума шадерриге. Хино, хӀавао хӀума денъеш лелаятарх тера. Хьо садоӀуш мел ву, хьо дийна ву. Хьо хи молуш мел ву, хьо дийна ву. Хино хӀума денйо, догӀа диъча хӀума хьалайолу, тӀейолу, кхуьу, хьоькъу, йоккхий хуьлу. Эцу кепара и тавхьид мел ду беркат ду. И тавхьид хӀун ду хьуна аьлча, и хьан дахар ду, и хьан ирс ду, и чӀогӀа лардан дезаш хӀума ду иза. Цундела инзаре чӀогӀа лардан дезаш ду, эхь даьккхина долу даьхни муха лардо ахь, и хӀумма доцуш кепара оццул чӀогӀа лардан дезаш ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьоьхуш дерг и ду.